Shillong view nangpaklangpo dei. Lang. Salam Karbi Anglong and welcome back to my Yasin Teron YouTube channel. Pini abang ke neli video nangvanpiji lake, itum Karbi atum ta penang an kehelo ta chongdadam abang dopiklo. Pini Chennai tangho, Kerala tangho, pini Nepal tangho, lapen Shillong tangho, mate Guwahati tangho. Lasi hatum kedo koson ma, lapen neli sitame dak Shillong alongsi dolo. Lapen Shillong along do kopi asai si keklem ma neli dak keklem asai ansi nangchepaklang ponpo. Neli keklem ke dak ke hem asai si keklem, lasi nangpaklang ponpo dei. Jo, banghini dambom jo dei, ha ta channel dolo, subscribe iknon alang channel ta, nonsi kimi lang lake, nonsi video di bom. Dak abang ke rong kivit pangcheng bomlo, lapen angsong si nanglang tha. Dambomlo. Pi yat kepakreng. Pakreng lilo ni, pen choi ke. Jo, Ku jo, apeter nai lungsi. Pi, non abang ke angsong silap si dampo, jo, la serial luneng jo dei. So serial luneng jo, kosto piklo, sitame nangtum ajoine pen neli klemlo. Jo, alangli ta arlu etlo, dak ke la tengki do. Jo. Dak pen ke hatalan lo jo. Dak ke Shillong view nangpaklangpo dei. Tau. Pas tala, soi tala, hat talan mati dei, lasi laso room abang kopipi tiles kalogai, logai lo ma logaige ma laso aputhak nangpaklang ponpo lapen pini ke Sunday, la amat kam keklem amonit ta ave. Lasi tame ne room abang ke nangpaklang ponpo, kimbom lo sita. Nang video dei. So guys, ladak abang ke tiles logaipo pu ya lo jo, lapen jo tiles logai bomlo. Jo, dak ta tiles logai laplo. Jo, aroom ta mepik, monsapik jo. Aroom ta ingjang pik jang ho. Jo, tiles logai laplo mati dei. La, nelitum abang ke laso kam abang nangpaklang un jai lo, bonta me nelitum la tiles kalogai asai abang ke nelitum aphan nangpekpedet, nelitum aphan ke hala pini plaster kakuri abang si nelitum aphan sai nangpaklem. Ladak tiles kelogai abang ta nanghangpon iklo, seta nelitum arleng ta dak komik-o lapen la Shillong along kevangji aphan pute nelitum la vaccine a-card nangji, la amat kevang kosto-o, lasi mepik aroom ta. Jo. Logai laplo. Nonsi akimi lang. Non abang ke neli nangpaklang ponpo, nelitum kechotun kachodang lapen kedo ke-e kethak koson ma lapen langme laso asin pai nanglangdunlo dei, ante pangcheng lonang dam. Dak abang ta an tunloklo, dak abang nesi tunlo dei. Anpar ke nangpaklang chupo. Jo, dak ta kebohai po pulo methot lo, lata soka lo, lata soka lo, lata soka lo. Anpar ke ho lata soka lo. Lapen ho pita tunloklok lo ho. Nelitum dak silap aroom si do, han an chotun lak si. Anpar ke room abang nangpaklangpo, room abang ke kosonlo. Aroom abang nelitum aroom ke ganda dei. Jo, thurong lang jo, tingtang lang jo. Aram pikpik. Ila light ke lalo. Anpar ke dak bang film ni do, bang hinthur al ni pen. Jadi, jo, ame prang dei. Kethur po. Anpar ke La sang lo jo. La alu lek lo. Kethur lo tha lang ta. Good morning. Kethur lo neta. So, non abang ke nangpaklang ponji lake lang lapen latrine lapen Shillong adim ingsampik mati di, lasi lang tame par-om-e lo lapen lang tame chinglu un lo, to labang pai nangpaklang ponpo tangte. Lang avarsai ke koson din da chinila. Lang dama. So guys, ladak tame lang ilitum long ponpo jo. Hubida nangpilo, koson lo lang paklong nang dei. Jo, ladak tame hubida, lake latrine. Puta latrine. Puta latrine, latrine hum thom do. Lapen ke dak tame lang long ponpo jo. Lake lang apaso thai lo jo. Lang apaso. Pini a-video ke la-ansi kangton-iklo, lasi nanglitum ne channel tame nang subscribe dun-iknon, lapen neli tame nangtum channel along nang subscribe dun-ikji, che subscribe seroi. Bye bye.